Cicero Radio. Itong mga bagay na dahil ko maintindihan, mga kahaputan na hasta ngunyan dahil masimbagan. Inibo ko gabus, iniusang gabus, kundi ang grabing kapagalan, dinaralangan ko suming paros. Sarok duwa tulo, apat na beses ka sa kong nagabo. 5, 6, 7, uminabot siyam sa 10. Kundi drai ako nagsuko, dawa aram kong nahabumos ako. Ika sanay, handa ko sa laban. Bit-bit ko ang sandat ako, ang kapangyarihan kan puso. Solamente kong kusog, dai masuko. Sa ngaran kan pagkamuot, mayong iba sa kuya magtuboy. Ta ika permi, ika permi. Dali ako magpapadara, miski sabihin may maray pang iba. Para sa ko mas maray kapag, kaya marhay pa na maghingang kita. Dahil ka magalas, ano dali ako nagbubutas. Taan pagkamuot sa imo, mayong huraw dahil magwawakas. Sarok 2, 3, 4 na beses ka sa kong naghabo. 5, 6, 7, 8, uminabot siyam sa 10. Kundi dali ako nagsuko, dawa aram kong nahabumos ako. Ta ika sana, hanggang sa pagurang ika ang gustong makaiba. Dae magbabasol dawa ang unit ko na. May akong ibang inahalan kundi ika sandan. Handa ko sa laban, bit-bit ko ang sandat ako, ang kapangyarihan kan puso. Solamente kong kusog, dahil masuko. Sa ngaran kan pagkabuot, mayong iba sa kuya magtubod. Handa ko sa laban, bit-bit ko ang sandat ako, ang kapangyarihan kan puso. Solamente kong kusog, dahil masuko. Sa ngaran kan pagkabuot, mayong iba sa kuya magtubod. Mayong iba sa kuya magtubod. Mayong iba sa kuya magtubod. Ta ika permi.